سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ini sudah hadis. Saya pernah bicara Rasul sallallahu alaihi wasallam. يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتنزلق أقطابه فيدور بها كما يدور الحمار بالرحى. فيصيب أهل النار لم يكونوا ما سألوك ألست كنت تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر؟ ويقول كنت آمركم بالمعروف ولا آتي، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. Ini satu hadis dari Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sèksana orèng sè pon onèng nèka lebbi rajâ tèmbhâng sè ta' onèng sèksa. Paghi' nèka. Anapa, Ma'? Ya, rèng-rèng karo nyamana. Dhâddhi, orèng sè alim karo sampun adhâpa' kiamat. Orèng ahli naraka nèka marombong ka orèng sè alim. Iyâ, ta' èlèmo semua. Kabâlâ perro pon kalowar. Ètanya'aghi dhâri penduduk naraka ka orèng sè alim, "Manapa sampèyan ma' sampè' terjadi nganèka?" Ya, sampèyan kampung nèka lampunya nèka belajar bagus, nèka malah bisa terjadi sanèka. Sè orèng sè alim ajâwâb, sè orèng ghuru pun tao bhânta, ta' alako. Sè mangkèn nganèka kabâdâ'ân. Mon terro bhânta, terro napa pantaran. Amat orèng ulama-ulama sè juwâl ka bâbâ kan malarat. Sè kasih sayang ka rèng tani kan malarat. Mudahan bânnya'-bânnya'. Awas, oke, ya, ya. Kan ta' osa nyebut ulama, nèka hadis. Sè sesuai ya, gitu. Dhâri kasèjjhâ malarat. Sampè' Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam pamator Allah Ta'ala. Munajat pamator, "Allahumma inni a'udzu min ilmin la yanfa'." Ilahi. Coma, dhâri hebatnya sètan, dhâri alussa sètan sè nyoba ka ulama-ulama, ulama sè ghi' bhuru, ulama sè ta' tao ka èlmo. Abâ'na mangkèn ta' tao ka èlmo, ta' aromasa. Anapa ma' ta' aromasa abâ'na jhâ' ta' tao ka èlmo? Sabâb abâ'na ta' terproses. Oh. Ta' bisa kan sè ra apa mon ta' terproses. Artinya kalahiran sè nomer 2, ta' èlahèrraghi, ta' kèra bisa. Sè ra apa? Ya, mon pon terproses, bisa ada apa. Pon satu pikirnya sè ra apa, mon terproses, oke. Ada hadis nih, ya. Jika kalahiran sè nomer 2 èlahèrraghi, pasti manyatu pemahaman. Ta' kèra saksi. Sè ra apa? Iyâ, ini, iyâ. Dhâddhi sè saksi pamangkèn iyâ, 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 tong sèttong, apa ta' terproses karo kabâdâ'ân. Artè kasarra, atèna sè dhunnya. Ini nyamaè pangrajâ ghândhuwâ. Ta' sadar, nih. Sampè' Imam Ghazali radhiyallahu anhu wasiat. Waktu nyusun kitab kurang lebih 500 taon la mangkèn. Èsoro jhâ' ma' torè sopan benta Imam Ghazali. Soro bâca ma' torè sopan lako. Anapa ma' wasiat sanèka Imam Ghazali mengandung racun luar biasa. Orèng sè ma' sopan benta ya, ta' bisa lako kayak gitu. Mon terro nèng sampèyan jhâ' tokang benta, mon ta' padâ bân sahabat, lako tokang benta sè arapa. Saoro. Itu sahabat, "Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." La ngalè segala, makè kamudarat kabân perjuangan ètingkataghi. Ini sèpat-sèpat para sahabat. Karo barometer, karo. Tabi'in sanèka rèya. Ada orèng-orèng sè jhâ' ngajhi ka sahabat, nganèka kabbhi. Coma orèng mon ta' terproses, aku ta' ini berubah. Dhâddhi dhâbuna sahabat Maimun bin Mihran, "Wailun liman la ya'lamu marratan." Sèksaan. "Wailun liman ya'lamu wa la ya'lamu sab'a marrat." Yâ, sèksaan orèng sè ta' onèng sèksa sakalèyan, orèng sè onèng sèksa pèttong kalè. Ana panget-panget gini pola. Dhâddhi, manossa nè mon kan, mon ghâlluwân pènter, calaka', calaka'. Mon ta' terproses, calaka'. Mon ta' èlahèrraghi kalahèran sè nomer duwâ', bahaya nè. Ulama-ulama sè dâ'-kadâ' kan nganèka kabbhi. Ongguwân cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Dhâbuna Imam Ghazali radhiyallahu anhu, "Wa innama yudha'afu 'adzabul 'abdi fi ma'siyati li'annahu 'asha al-ilmi." Wa lidzalika qala Allah 'azza wa jalla, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Li'annahum jahadu ba'dal ilmi, wa ju'ilal yahud syarran minan nasara. Ma'anahu, ma'ana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qalu innahu salisu salasa, illa annahum kafaru ba'dal ma'rifah." Idh qala Allah, "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi, fala'natullahi 'alal kafirin. Dhâddhi, dhâbuna Imam Ghazali radhiyallahu anhu, orèng sè alim bân sèksa lebbi berat orèng sè ta' onèng. Polana ma'siyat abâ' la tao, dipaksa, èkalako. La tao jhâ' sala, èkalako. Ini lebbi berat padâ bân sampèyan ngalè jhurâng. Bâdâ orèng ngalè jhurâng, mungkin jhâ' jhurâng ètanya. Pasti lèbât. Pasti lèbât è dhâlem sè onèng karo. Dhâlem sè maksod. Iyâ, nyellem ka jhurâng karo. Karo nyaman bunuh diri. Dhâddhi orèng sè ta' onèng karena ta' onèng. Iyâ, iyâ, sebenarnya muslim. Jadi tanggung jawab orèng onèng nèka berat. Bahaya kan orèng onèng mon ta' terproses. Bahaya. Kaya pun bahaya dalam orèng. Jadi, pun Allah Ta'ala, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Artinya, sèksana orèng munafik èsebbhut neng rèng-rèng naraka. Orèng munafik itu onèng biasa. Onèng orèng munafikin. Ini orèng munafikin ini kan sèksana èsebbhut rèng naraka. Orèng munafik ya hajjâ pasa, pasa. Abhâjâng tahajjud, duha. Orèng munafik. Coma gini, kasayang orèng munafik ta' terproses. Arti kasar, odi' neng alam dhunnya, sèra bhâi. Mon ta' terproses, sèra bhâi munafik. Kan ngabbhiyâghi torè ibâdâ malè terproses sampèyan. Malè kalahèran sè nomer duwâ' èlahèrraghi. Malè ta' dhâddhi rèng calaka'. Dhâbuna ulama, è kitab-kitab menjelasake. Orèng terakhir nomor dua, ta' èlahèrraghi, dâ' napas terakhir, kaifa alaihi su'ul khotimah. Èka mamangkèn ta' ngèbâ iman è napas terakhir. Dâ' keterangan nèka sampèyan ta' kèra ngartè mon ta' terproses. Ta' kèra ngartè. Mangkana amalla kitab saalam dhunnya, mon ta' terproses, mon ta' èlahèrraghi kalèbun nomor dua, ta' kèra ngartè. Masalah innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, mon ta' sadar, ta' ngartè. Mon kalahèran nomor dua, ta' èlahèrraghi. Dhâddhi, kaangghuy èlahèrraghi kalahèran nomor dua, torè jhâ' bâgâi bâdâ kongkowan. Karena orèng munafik, li'annahum, dhâbuna Imam Ghazali, jahadu ba'dal ilmi. Orèng munafik nè tandhâ apa, ta' tao, tandhâ sè laèn. Coma atas katandhâna ghellâ' ini sètan iblis, tao masa ada sètan. Ini gak bahaya. Mon polè iblis dâri sètan, sèra sè ngabâlâ? Ta' iblis. Mangkana orèng ngabâlâ, ta' kèra parcajâ. Nèka hebat sètan. Kira-kira dhibi' orèng munafik nèka. Dâlem orèng munafik ngarana dhibi'. Orèng Yahudi ca'na orèng munafik lebbi jhughâ ètèmbhâng orèng Nasara. Dâlem orèng munafik, orèng Yahudi ngoca', "Allah Ta'ala rèya andi' ana'." Padahal sungguh keterangan andi' ana', andi' pottra. "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Tao. Jhâ' sanèka tandhâ. Sayyidina Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Kalakowan sè murni. Sè dâteng dâri ahli bid'ah. Nèka tenjhâna atambâ terros. Nambâ ka sè laèn. Èdhâteng sè luar biasa kalabân pernyataan. Dhâddhi, orèng kasimpulan ghânèka, orèng sè lama ta' terproses karohanina. Orèng kalahèran sè bhuru ta' èlahèrraghi, tamba arè tamba bhender, tamba cilaka. Coma ta' sadar bhâi ka bhâjâ. Sabâlina orèng sè pon terproses karohanina, tamba arè tamba bhender. Coma orèng sè pon terproses karohanina, kalau salah, langsung èteguran bi' Pangèran. Kèng nèka arowa orèng nèka mon pon terproses karohanina, ollè pemeliharaan khusus bi' Allah. Hadis dhâbuna Allah Ta'ala, "Ya nisa'an nabiyyi may ya'ti minkunna bi fahishatin, may ya'tina minkunna bi fahishatin mubayyinah, yudha'af lahul 'adzab." Hadis. Kita aman. Sabâb sadhâjâ rajina Ghustè Rasul terproses akidah. Jadi, kalau salah seperti atau seksen. Mungkin bânnè rajina Ghustè Nabi, padâ sè rabu. Terproses, nèka bâdâ. Mon ta' terproses, mon ta' tersiksa, sampèyan la masalah, berarti sampèyan mon ta' bâdâ ngelodi nèka. Odi' ocolan, nèka. Sè bânnya' manossa nèka odi' ocolan. Makè la masalah, waktu nèka. Dâ' keterangan nèka sampèyan ta' bhâkal ngartè mon ta' èlahèrraghi kalahiran sè nomer duwâ'. Nèka rèpot. Jadi, kalau usaha menjadi jalan keluar dari nama sè èlahèrraghi kalahiran sè nomer duwâ'. Kèra pola katerrangan Islam nèka. Orèng-orèng sè sebelum èlahèrraghi kalèro nomor dua, kadhâng ngartè mungkin kabâlâ sajuta kalè ta' ngartè. Jadi sampèyan jhâ' ghâmpang nyala'aghi orèng. Sabâb kalo ta' ngartè ka sè èbâca katerrangan, kalo ta' ngartè. Ma' ta' ngartè, ghun apa dulu, sabâb abâ' ta' terproses. Ta' èlahèrraghi kalèro nomor dua. Ini karèpotan. Sè bânnya' orèng bâkal ta' èlahèrraghi kalèro nomor dua. Nah, gitu. Ta' ngèdhing berta orèng sè bânnya', jhâ' bâdâ sanèka-sanèka. Ma' ngèdhing berta jhâ' ngabâ' ta' pernah èlahèrraghi odi' neng alam dhunnya. Ngoro, Bang, ngoro. Ini kan dibandingin orèng buta nonton orèng buta. Ini sepada buta ini. Nèka ta' ngartè raowa jhâlân nèka. Pagghun ta' ngartè. Jadi, mon la ngajhi sajuta kalè nèka, mon ta' terproses, mon ta' lahèr-lahèrraghi kalèro nomor dua, ta' ngartè katerrangan. Ini kalè. Contohnya, buwân ngartè nèka senneng. Buwân ta' ngartè tadâ' kasennengngan. Pon sanèka lakar penjelasan sè bhender-bhender manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.